ma olen nagu mingi sa oled nagu hõbepaberi mees. Jah, jah, ma tahtsin just öelda tinfoil man to the rescue. Ew, gross. Gross. Andri, Sten. See on Anthem, see on beta, see on selle aasta üks oodatumatest mängudest, võib-olla ma vajutasin aad. Lähme vaatame kohe, kas me saame seda mängida ja mida me mängida saame. See on EA ja BioWare'i ühistöös valmiv The Divisioni, Destiny ja Diablo laadne toode. Õppisid kauast aluselt või? Ei, ma mõtlesin selle praegu jooksult välja kus juures. Millal see mäng ametlikult välja tuleb? Me ei jäta kedagi vastuseta. Kõik küsimused tuleb siit videost. Näe, Anthem release date on juba esimene asi. Veebruar 22. Palju õnne. Kõik, kes selle päeval sündinud on, saavad omale kingituseks. Jah. Anthemi. Täpselt 2 päeva enne seda, kui Eesti Vabariik saab 101 aastaseks nüüd, sest Eesti 100 oli eelmisel aastal ära. Tehan sellest mängust nii palju, et kõik ootavad seda mängu ja mul on sellest mängus suhteliselt ükskõik. Mina olen ka pigem aru saanud, et suhteliselt ükskõik on selline adekvaatne keskmine lähenemine, millega inimesed on arvestanud. Aga miks see nii on huvitav? Ma ei tea. Siin cool. Siin näitab mingid asju. Ma ei viitsi vaadata. Ma ükskord üritasin, kus juures üritasin vajutada ühele menüüle ja siis ta viskas mind Microsoft Edge ja mõtlesin, et pigem ei. Siin saab uudiseid. Pigem ei vajuta kuhugi enam. Pigem ei vajuta rohkem kuhugi. Beta üks iseärasusi on see, et inimestega ei saa rääkida. Ta isegi ei anna praegu enam, ei anna rohkem. Oota, sest ütleb, et see on see ei loe, aga mõtlen nagu see. Et see on täismängus, mis on väga veider. Et miks üldse jätta need asjad siia? Miks need üldse on? Miks see võimalus olema peab? Miks üldse võimalus olema peab, jah? Siin on mingi haabilaadne ala, kus saab erinevad asju teha tõenäoliselt täismängus. Siin on mingi poode ja värke ja igasugust muud asju. See on väga keskaegne tundub seal olevat. Ma ei tea, ma ei ole nagu päris täpselt aru saanud, mis see olema peaks. See konkreetne, noh, kuidas ma ütlen, ajastu või keskkond. Oho, oi. See oli ilus. See oli väga kaunis. Xbox One X-i peal mängin. Olge veel. Kus võrst ma vaatasin Digital Foundry vist tegi selle võrdluse, et PS4 Pro peal oli see isegi kuidagi sujuvam kohtades, vähemalt kindlasti. Kuidagi kohmakas tundub praegu olevad kõik. Ja. Aga ta näeb ilus välja. No jah, aga ma ei tea. Minul isiklikult on nagu suhteliselt suva nendest futuristlikest, aga samas mitte futuristlikest asjadest. Keskkondades just nimelt, ma ei isegi seda panna endale kuskile. Nii, räägi sina. Oh, sa oled siin! Ah, ma olen tütarlaps. Tähendab minu tegelas kui. See on alati sa saad valida siin muidugi. Ilmselgelt, sest see on BioWare. See on 21. sajandi mäng. See on 21. sajandi mäng, jah. Aga sa saad kahe soo vahel valida, nii et võibolla ikka ei ole 21. sajandi mäng. See mängu siis point on see, et sa oled põhimõtteliselt raudmees, kes tapab kolle, jah? Sa oled mingis raudrüüs ja siis sa, jah, hävitad mingeid veidraid asju ja noh, olendeid ja muid asju ja ma usult öelda tea, siin on mingi pisike story on sinimaani taga olnud. Ma olen ühe vist missiooni vist ära teinud või midagi sellest, aga ei ole nagu väga haakinud mind ja ma ei tea, kas nagu ta seda üldse teebki. Op, hästi palju on muidugi sellest ringi kõndimist. See on päris tore, et võtsin, noh, kas just tore, aga naljakas, et eelmine kord läksin tõin mingi eseme, mis pidi mulle jõudu juurde andma või mu kostüümile, aga tegelikult lihtsalt tegi ühest tüübist mitu. Need on siis need kaks tüüpi, jah? Tegelikult need on kolm isegi. Nüüd. Kaksikud. Kolmikud. Need kolm tüüpi on kaksikud. Jah, need kolm tüüpi on kaksikud. Neil on eraldi nimed huvita. Nii palju kui mina seda mängu googeldanud olen, siis minu jaoks on ta räigelt Destiny. Jah, see on mingi selline Destiny / Division ja internetis räägitakse Diablo 3 mingi selle loot süsteemi poolest. Päris täpselt ei ole aru saanud. Ma ei mäleta enam Diablot nii palju, et tõmbaks paraleele. Diablo 3 vist väga keegi ei taha enam mäletada. Destiny, Diablo 3 oli konsoolidel väga
ma ei tea, mis ta PC peal, mul on jumala suva, mis ta alguses PC peal oli, aga mina mängisin konsooli peal, väga lahe oli. Mängisin kaks korda läbi. See on üks nendest ainsetest kordades, kui PC mängijad siis tegid beta testi ära ja siis konsooli mängijad saad PC mängu. Said lõpuks ometi. Destiny ja Destiny võrdus tuleb tõenäoliselt just sellest nii-öelda kosmuse asjast. Või noh, sellest fantaasia elemendist, sellest futuristlikult fantaasia elemendist, mida siin on palju. Aga ma ei tea, see tundub nagu kuidagi siuke ära leierdatud, võibolla, on õige sõna. Kui sa tahad Destinyt mängida, siis sa mängid Destinyt, ja kui sa tahad Divisionit mängida, siis sa mängid Divisionit. Eriti nagu sel aastal, kui tuleb Division 2. Jah. Ja no, Destiny 2 oli ise juba mitu aastat nüüd mööduvalt pildis. Mulle ei meeldi see, kuivõrd ebadünaamiline see maailm on, just nagu need tegelased, näiteks ma saan siia vahele minna, need lihtsalt vehivad enda kruusedega edasi ja arvad, et nad räägivad üksteisega. Äkki siin ei ole päriselt olemas? Ma ei tea, see mulle nagu ei meeldi. Mulle meeldiks, et kui maailm oleks nagu reageeriks sellele, mida ma teen. Et kas või lihtsalt sellega, et see nagu vaatab korra minu poole, kui ma müksan teda näiteks, nagu Hitmanis on vaatab. Aga äkki see on samamoodi, et seda siis ju peetas ei ole? Jah, see oleks tõesti huvitav. Et põhimõtteliselt nagu mingi 80% tegelast emotsioonidest on puudu. Osta täis mäng, et lukustada lahti metsuskäimisvõimalus. Aga siis nad võiksid sinna ka panna, et see auksioon ei ole saadaval demos. Eesti palju on ma loodan, et me näeme nüüd lõpuks ometi ja tahan selle kostüümiga lendama minna ja tulistama minna, et tahaks mängu näha, jah? Tahaks mängu näha. Issand, speak to Aruna, ma ei viitsi rääkida inimestega. Locate Sumner and Manifold. Kas ma saan lõpuks ometi kuskile lennata äkki? Kus ma seda Sumnerit pean otsima? Sina, okei. Ja siis, oota pean sinuga rääkima, jah? Kas see hästi kohmakas tundub see kõik praegu? Ja freelancer on see minu tegelas kui teema. Ma ei tea, mis case sellega oli. See oli mingi... Et ei ole nagu päris nii-öelda sõdurjudi töölised, et on ostetavad tüübid. Lükata tõmmata, jah. Jah, cool, siin on sõike, jah, probably for the best, saad natuke dialoogi välida, see on nagu okei. Aga kus mäng on? Küll ta tuleb, see on osa mängust, see on sõike... Okei, jah, see on see põnev osa, jah. See on see põnev osa, jah. Oleneb nagu, võibolla tõotab tulla hea lugu, aga mine sa tea. Minu suurim probleem ongi see, nagu see setting. See on nagu nii iseloomatu või nagu see uninspired, et lihtsalt tõukab eemale. Minu jaoks selle mängu vist nagu suurime probleeme, millest mis aru on see, et need, kes nagu räägivad sellest mängust, need räägivad sellest ülivõrdes, et nagu ala selle aasta esimese poole kõige oodatum mäng ja väga hea mäng, aga siis nagu ülejäänud inimesed räägi üldse sellest. Selle aasta esimese poole parim mäng tuli välja, see on Resident Evil 2. Jah. Kas ma saan lennata? Paremalt näite. Find Summer at Forge. Sumner, sorry. Locate Sumner ja Manifold. Aga mäng näeb hea välja. Jaa, ta näeb väga kaunis välja. Lihtsalt nagu tsuke, et noh, ilu saaks ka muud moodi rakendada. Kas ta ilmub kõikide platformidele? PC, PlayStation 4, Xbox One. Eks siis ei switchi peale ilma. See... Pehmendustega või? Jah, see tundub jõle ebamugav viis, kuidas kostüümi minna. Nagu not gonna lie. Jah. Ja Convergence, bla bla bla, mis see siis on? Free play. Paneme selle. Ja tagasi. Valime enda raskusastme. Normal. Grandmaster 1 on sellisega. Ja start, ja siin on hästi palju erinevaid asju. 3 Grandmasterit. Start Expedition Blues. Eks see, mis sa seni tegid, see oli sissejuhatus, jah? See oli veid sissejuhatus, jah. Nüüd läheb nagu mänguks. Läheme siis. Hop. Nii, me saame natuke lennata. See on päris tuus tegelikult, isegi natuke. Ups. Ei saanud siit läbi. See lendamise, see nii-öelda meeter tühjeneb ja siis ta kuumeneb üle ja
ja siis sa ei saa nagu lõpmatuseni lennata. Okei. Okay. Et see on siuke nukram võibolla asi. Siin on mingid loomakesed, keda saab tappa. See relvaga tulistamine on nagu suhteliselt selline meh, siis on mingid eri võimed. Vaatame, kas on teise. Jep, see näiteks. Aga ma ei tea, see kõik tundub kuidagi siuke suhteliselt selline adekvaatne. Ja that's about it. Cool. Hästi palju on loading screen'e. Ma arvan, et see on ka demo värk vaata, et siis kui täismängu mängid, siis see on vähem. No loodame, sest ma, nii palju kui ma olen mänginud seda, siis on erinevate sukkeste alade vahel on ka loading screenid. Mis on kinda nõme. No siin oli mingi värviline asi, mille sa saad üles korjata ja need on see, see on see loot. Kui ma mõtlen tegelikult, ega ma Destiny lugu ka ei tea. Et, halvad mehed tulid ja siis pidid tulistama. Ta näeb pea välja, aga tundub suhteliselt kaootiline. Aga see on mingi kollase lifebaariga vend, ehk siis ta on paha. Ta on hästi suur paha. Hästi suur ja paha. Jep. Hop. Paneme siukseid asjad alla veel. No. Hop. Ma eeldan, et keegi... Keegi tulistab midagi. Ma ei saa aru nüüd. Kurat, ma ei näe ka, see on nii... Kõik on nii kirju nagu. Rõvedalt detailne. Oh! See vist on... Kõik kõik kohad on mingid tüüpe täis, see on hästi kirju. Ja punased vist on elud, ma arvan seal. Ja seda kindlasti. Selles ei ole kahtluski. Aga ma ei saa nagu päris täpselt... Oh jeesus, siin on terve posu erinevaid tüüpe, keda tulistada. Sürista nagu, ürita nagu aru saada, keda tulistada. Kõik teevad midagi. Kõik teevad midagi, jah. Op! Ei taha sind. Mis said surma? Okei. Võtta nüüd mõne. Punased ära sealt maast. Jajajaja. See on tõesti kasulik. Ma ei saa mitte midagi. Ma olen vist liiga vana siukest asjade jaoks. See on nagu veits meenutab seda Lost Planetit ka. Vaata, kus kõik tüübid, kus olete? Pane üks pauk ära! Pane mitte pauk ära! Noh, võtsite maha vist. Vist sai kõik paugud ära pandud. Ja nüüd on vaja... Oota, siin on veel mingit manti. Ma ei tea, mis armoris on damaged. Okei, okay, ühesõnaga, mitte midagi mul ei ole vaja. Cool! Hästi tore on teada. Siin on mingi... Keegi on oksa tõmmatud. Kuhu me minema peame? Meeldan, et teie teate. Siin on mingi... Mingi camp? Teised mängijad vist tunduvad nagu eneseteadlikumad olevat. The professor 19. Huvitav, kas on 19 aastat vana. Ma enne nägin eile, kui ma mängisin. See oli üks kasutaja. The Georgius Nipples 1. No see oli ikka on tüüpe. Ah, siin jah. Oh, sa juudas! Just ei pidanud lendama sinna, kui sa lendasid. Ma ei tea, ma vist tegin midagi. No shield. Low health. Oh no! Gimme something. Gimme fuel, gimme fire. Ah jah, siin on loading screen, sest me läheme uud alasse. Me läheme ka koopasse. Your first javelin. Ah, okei. Siis esimene on alati sama. Selge. Jälle asi, mille võrra me targemad oleme nüüd. Ja nüüd! Ja lisaks kõigele muule on ka see, et lahed, mis saad väga pikad. Ja nüüd! Okei, nüüd tuligi. Mõtlesin, et hakka kas või Twitterit sirvima. Arvad, et seal seletatakse ära, miks keegi peaks seda mängu mängima või? Jah. See on öeldud. Mina ei tea nagu see. Selles mõttes, et ma kavatsen seda proovida siis, kui ta jõuab... Noh, mis ta nüüd ongi? EA Access, jah. Või siin mingit minerali saab. Cool, ma ei tea, mida see teeb. Aga EA Access, mingi 10 tundi algust saab proovida, ma arvan, et sellest piisab minu jaoks. See tundub asju ka 10 tundi mäng olevat. Oh, respawn restricted area, nagu Destinis! Kas ma panin selle... Oh, press A to break free!
I want to break free. Op. Fuck, ma ei saa aru nüüd. Sa jooksid täpselt mingi tulekirjale otsa. Ma ei saa nüüd aru, kes, missugused need vastased on. Need näevad nagu mingid oilused lihtsalt välja. Ära solva võõrast eluvormi. Sorry. Tema jaoks oled sina imelik. Ultimate ability on ka. Cool. Plõrna jõugi, mis on. See. See oli ma ultimate ability. Mingi ühe jura peale ära raisetud. Mhm. No, nüüd me oleme jälle targemad. See näeb veits välja, aga... nagu Mass Effect Andromeda, aga samas... Samas Mass Effect Andromeda nägi välja juba veits nagu Destiny. Mhm. Nii et... see ring on põhimõtteliselt täis. Nice, ja... sa olid seina taga aga ikka. Jep. Ja mis me saime? Uncommon item ja uncommon item. Mul pole õrna aimega, mis need on. See on hea. Sa, ta just ütles ju sul, uncommon ei, item, mõtlen, nagu, saru ei saa. Jaa, aga mõtlen nagu, mida nad nagu kujutavad endast. Esemeid. Füüsilise esemeid, mida saab katsuda. Ja mis esemetega on tegu? See on teadmata. See on demo. Ah, jah, jah. Sa oled päris mängus teada, mida sa üles korjasid. Jah. Tavai, poisid. Tšau, poisid. Tegelikult nagu need maailmad on põnevad. Või ta oli nagu, kui enne olid vaata selleks looduse, siis nüüd ta oled selleks koopas. Et tegelikult see nagu näeb tuus välja. Ta näeb ilus välja. Ta näeb ilgus välja. Aga kas tuus on just õige, kui ma olen näinud seda juba Destinis? No jah, selles mõttes, et me oleme seda tegelikult päris mitmetes kohtades näinud. Võtlen nagu sellepärast, et nad on kuidagi igavad. Sa oled üksimesel praegu, ikka teised tüübid on ka. Kasuta nüüd oma ultimate. Kas mul on ultimate? Vist ei ole. Aga ma kasutasin oma emotikoni. Fuck! Kus kõik tüübid on? No shield. Halb. Pane veel üks pauk. Pane see pauk. Siin on mingi kilp. Ma igaks üks olen siin. Aha. Critical failure. On kasu sellest. Ei olnud kasu. Vist ei toiminud see. Respawning in 2. 1. Ja nüüd. Kas sa saad mind nagu aidata? Cannot be repaired. Critical failure. Selge. See oli siis... no respawn area, ma eeldan. Meil kurb. On... väga kurb, jah. Siin on... ei, üks tüüp. Kaks tüüpi. Ma ei saa midagi vajutada ka, et midagi juhtuks siis. Ju siis on pekkis. Repair in progress. Power restored. Seda on hea teada. Aitäh, sõbrad. Oe. Overheated. Kena ei nagu ühesõnaga juba on... Iban halvasti. Ma olen... kule, äkki sa tõmbad natuke eemal kuhugi. Ma üritan! Mis asi see on? Kes see tüüp on? Oh, Jeesus Kristus! Aga siin ei ole nagu kuskile väga minna ka ju. Vastased teevad mingid asju. Nad teevad mingid asju ja nad on nagu... Ma ei tea nagu. See pole nagu siuke... ta ei ole nagu siuke sujuv ka nagu testid. Ta on rohkem siuke puine nagu Division oli. Aga tema ikkagi parandab sind, või? No, mine jooks ära. No shield. Nii. Fuck, kõik kohad on teid täis. Kas on mõni nurk, kus teid ei ole? Kus ma saaks... kus... Nagu... fuck you! Läbi seina! Mine ära siis seal! Ma ei saa ju! Siin ei ole mingit kuradi kohta, kus ei oleks nagu läbi seina võttu. Low health. No, jah. Cool. Nii, puhka nüüd siin. Puhka jalga ja lase mängul olla. Mis see siis on? See on mingi energy field. Hüppa! No, täiesti... Mis asi see oli üldse? God damn! See on nii halb. See mulle ei meeldi see üldse. Kui seda isegi nõme vaadata. Ma ei saa nagu aru, noh. Mis nagu, kuidas ma peaksin siis, I guess, flying? Pane nüüd üks pauk sinna, pane nüüd veel üks pauk sinna.
siis pead hüppama kogu aeg. Ma ei tea. Kõige enam, mis kompe ees sellest. No, Jüri Paide ja Viljandina, ma ei tea, see ei tundu ju lõbus. Pane nüüd pauku, pane pauku! Nii, okei, sain mustri jätte, väga hea. Pane. Ei, tõmba minema! Kus, mis on, kes on? Jälle ei saa mitte emmiga aru. Kui juba minul seda videot või seda gameplayd on praegu valus vaadata, siis mis nagu... Türi Paide ja Viljandi, ära palun jaura, ma ei saa, kus ma olen? Vähemalt ma saan siia teha hea montaasi, kus sa karjud lihtsalt ja ei saa aru millestki. Pane... Need nagu elusid ka ei lähe väga. Ei tea, mis asi sina? Kes sina oled? Kas ma pean siin päästma sinu selle käest võibolla? Äkki see on midagi sellest. Oh! Fuck! Pane! Kas sul on? Okei, ultimate ability oli good. Oota, ma tahan seda, mis sul on siin. Tahtsin seda. Lenda minema. Upp! Aga see lendamismehaanik iseenesest on nagu tuus või? Ta on okei. Selles mõttes, et... Oh! Saaks olla hullem. Selles mõttes... Kunagi olid vaata need halvad raudmehe mängud, et sellest on kõvasti parem. No see on juba hästi, jah. Jaa. Oh, sa lendad õhku rauselt, fuck! Come on item. Oh! See oli nõme. Aha. Mis siis Twitteris toimub? Ma ei tea. Kui kõik mehed on sead, kas siis meremehed on meri sead? Päris hea. Eks ole? Jah. Kõik teevad sama asja või? Expedition complete! Kõik on sama kostüümiga. Sama selle... Sashiga. Kõik on soldierid, jah? Jah. Kas tuleb veel midagi? Sa nüüd võiksid ju näha neid asju. Tüüt! Kõik see tema palju XP-d. Kõik on sama. Sain kõige vähem medalid. Jah, sest sa oled kõige parem. Ma olin kõige halvem. Vaatame, mis siit tuleb. Counting Alliance bonus. Ma ei tea, mis see tähendab. Blur näemegi. Tier on null igades. Igades halvasti on kõik. Ja siit tuleb äkki veel midagi või? Ei. Kõik. Loot! Sain relva ja pulsplästi ja relva ja veel ühe relva ja veel ühe relva. Ja mingi shieldi ja veel ühe relva ja veel ühe relva. Cool! Mis sa nüüd enda relvadega teha saad? Sisse istud. Saad nendega täismängus midagi teha? Jah. Saan need saata täismängu. Ootama siin, kuhu sa kunagi ei jõua. Ei jõua nii, 10 tundi ma saan mängida. 10 tundi, jah, okei. Kui see on muidugi niimoodi üles ehitatud, ma saan täpselt 10 tundi, sellepärast, et kõik need, või noh, tegelikult paljud teised on... Mass Effect Andromeda oli üles ehitatud niimoodi, et sa said spetsiifilise maani teha. Ehk siis kas 10 tundi või siis selle hetkel. Eks ma eeldan, et selline on ka tõenäoliselt nii, et sa saad mingi kuredi missioonid ära teha. Ja siis tuleb mingi sinne level cap tuleb vastu ja saad rohkimise edasi. Siis tuleb ütle, et kui sa tahad edasi mängida, siis osta täismäng. Tolk. Ooo, kellega saab rääkida? Never! Ma tahaks teada, kui ma saan... Kas või kus ma saan enda asju vaadata? My job, what else oleme ninakad. Jutustab küll palju. I don't need frills. Jou, lappa neid sammuseid. Lappama salli, rulli. Just the basics, please. Nagu sul see kaelas on. Rulli. Anytime.
kus kohast me saame vaadata neid kõiki enda uncommon itemid? Balanced, cool. Ah, okei. Okay. Laadimisaken. Ma ei tea, mida ma valisin. Ah, okei. Okay. Tõenäoliselt. See on see koht, jah. Kas locked, cool. Mul see oli empty, oli seal olemas üks koht. Ootame. Support gear. Eks siis... Cool. Equipisin ühe võrra parema asja. Oota, oli siin midagi või? On jah, sinna panna. Mida ma saan siia panna? Shield reinforcement armor melee inscription. Paneme shield. Sellepärast, et mida vähem molli saab, seda parem. Siin on... Vaata, seeking missile pulse blast. See on nüüd... M-kumb, vaatame, mis iganes see on. Weapons. Oh, ma saan kaks tükki panna. KTM. See on päris hea. Paneme selle. Why not? Sõime näisid ka relvadesse või? Absoluutselt mitte. Või vaatad lihtsalt? Ma lihtsalt vaatasin, mis siin on ägedat. Näe, kõik on... No see on mingi... Käsikas. Püstolit, mida? Sniper rifle, no obviously on muudes asjades parem, aga... Aga... No, optimal range. No, heakene küll paneme selles. Ma juba tunnen, kuidas sa oled parem. Ja ma tunnen ennast ka paremana. Ja siis, mis iganes siin on, absoluutselt mitte midagi. Oma saan craftida mingid asju kunagi. Tulevikus tõenäoliselt. Täismängus. Täismängus, jah. Ja appearance. Oho. Okei. Okay. Ma saan kulutada mingid... Mikromakseid. Mingi mikromakseid. See mingi unlock oli sul seal? Kus? Oota. Unlock. You can unlock and blah blah blah. Coins or shards? Mul on 25 coini. 100 coini on sul. Ah, ei, tähendab 25 vaja. Maksab see. Okay. Kulutu. See näeb Destiny välja. See näeb väga Destiny välja. See on täiega Destiny. See on nii Destiny, kui väga küll osab. Oota, mis meil siin on? Legs. Unlock. Väga tihked sääred. Kas ma saan midagi nagu mõne teise valuuta eest ka? Tõenäoliselt ei või? Thick. Sa vahetad mingit varri jamal või? Ja seda metalli. Oopa! Metalli seda. Miks see mingi muna värv on? Nagu puhas muna. See näeb eriti nilbe välja. Jah. Paneme selle. Täiega lahe. Sekundari asi. Ah, see on mingi tooni vahetus. See on ka päris nilbe. Läheb. Sobib. Ja mida sina vahetad? Kus on kõige nilbe? Fuck, ma ei saa isegi aru päris täpselt. Mis muutub? Pohku, pane kõik läikima. Heakene küll. Ja Primary Soft. Jeesus Kristus, see on mingid 7 erinevat kihti. Oota. Opa, jee. Secondary Soft. Gimme that shiny. Ma olen nagu mingi... Sa oled nagu hõbepaberi mees. Jah. Ma tahtsin just öelda. Tinfoil man. To the rescue. Ew. Gross. Sa oled nagu põhimõtteliselt täpselt mingisuguse 6-aastase arusaam, mis võiks robot olla. Siuke metalliste läikiv. Siis saad tantse panna või? Oota. Täbib ka või? Slapib või? See oli fierce, oli tõesti. Fancy bow. Läheb. Mul on jumala pook, et maksan. Et ma kuulutan just selle peale. Rare. Nice. Yes. Rare. Mulle meeldib see. Pane see. Oi, juudas. Tegelikult näeb päris õudne välja. Jaa. Nagu halb. Wear state. What? Sest, et kas ta näeb? Ei, me tahame ikka ilus ja puhas olla. Vinüülid. Ma saan enda plaadikogu täiendada. Kas saad kleepsu peale panna? Kus kohta see läheb? Seal on mõtla mingi augud. Jaa. Läheb peale. Vahet ei ole. Sobib. Juu. Kõik on nii halb. Kõik on nii halb. Mis sa oled? Ei, aitäh. Ka minema. Lähme ruttele. Ei, aitäh. Nii, aga lähed proovid veel lennata. See on mingi primood oli ka. Jah, oli tõesti. Jah, on.
Lähme. See on ikka mingi sinised jupid start, kirjas. Start expeditions. See, et sa sinna kõht ees lähed, see on minu mõelest väga freaky. Ei, aga sa lähed jalad ees, sa topid jalad sinna sisse. Jaa, aga see, et sul on nagu... Raudmehel oli ikkagist ju kõht ju... Nagu selg oli ühes tükki, siis kõht läks kinni. Või jaa. On või ma olen jama praegu. Ma arvan, et... Ma ilmselt olen jama. Või, okay. Täitsa võimalik, jah. Valimislubadus Viljandis, hakkame linna joogiveed puhastama folklooriga. Gerit. Jaa. Sounds nägid, kuidas see teks tuulitsele peal laagisid, jah? Siin on keegi on tulistanud. Keegi kogu... Tüng! Ma lähen hoopis lendama. Ta on... Taaks mingi süvavee kogu leida. Nice. Ma saidki vee alla minna, yep. Päris lahe. Või noh, selles mõttes, et okei. Okay. Tegelikult see ei olnud nii lahe. Tegelikult nii võikski olla, jah. Lase neid. Nad on pahad, tap ära. Nad on halvad. Ossa juudes, aigi mul on. Ma ei, tegelikult ei tahtsada teha. Huvitav, millega ma relvi vahetan, on küsimus pigem. Plaksutan. Jee! Yeah! Tapsid süütu looma ära. Nii oota, RB teeme nüüd seda. Okei. Okay. Mis asi see oli? Puutükk. Sihuke lõtv. Pehme. Kurat on, jah? Vahivärki. Ja need reageerivad. Inimesed ei reageeri, aga puutükid reageerivad sulle. Jaa, siis peab olema ikkagi sihuke... noh. Misuke maailm. Vaata, kas sa oled sille alt läbi lennata? Muidugi saa. Muidugi saa. Mõtlesin, et kas sa saad hakkama ka sellega, sa ei hakkama tubli. Oh, see on päris, päris äge. See on nagu GTA sildade alt läbi lendamine. Oh la la! Kui sügavane ma saan minna, vaatame. Testime. Enne kui õhk ja otsa saab ja surve mind muserdab. Hästi põnevseks on. Oh, siin on mingi auk. Vee all ei tööta nii hästi. Okei. Okay. Kuidas see töötab? See konkreetne sektsioon. Oh, siin on mingi tüüp. Siin on mingi asi, jah. Lähme vaatame, mis siin on. Shaper Fragments. Siin on mingi... Siin mingi... Näitab igale poole vist. Näitab igale poole, jah. Oh! Ma ei pannud seda tähele. Issand jumal. Oi, Jeesus, kas teid on mitu? Oota, ma ei hindan natuke kaugema seda situatsiooni. Mind on mitu. Teid on. Seda vist peab võtta. Ma ei tea. Nüüd oleks väga hea teada, kuidas ma vahetan relvi. Ei, mitte see nupp, aga kindlasti mitte see nupp! Nii, pane üks pauk! Ai, never mind, ma unustasin, et... Nii! Ühesõnaga ei, see ei ole minu võitlus. Ma sain aru sellest. Eriti nagu juhul, kui ma ei oska enda relvi vahetada. Kas ma saan siia ka minna? Kas see on ka asi? Ulala, transport to mission area. Ilmselgelt see ei ole asi, mida mulle tahetakse näidata praegu. Vaatame kauge mulle saan. Nope. Mitte väga kauge. See on jälle mingi demo versiooni viga, et ei lubanud sinna. Tõenäoliselt jah. Nojah, selline see on. Mis selle mängu nimi oli? Anthem. Täpselt. Nii palju jääb mul meelde, et ma isegi mängu nimi on mäletanud. See on... Okei. Aga ma ei saa aru, kellele ja miks? Inimestele, kellele meeldib bullshit. Inimestele, kellele meeldib Destiny, et mängida 2000 tundi. Ja see on alles algus. Inimesed, kulutage oma raha paremate mängude peale. Aga samas... Millal see nüüd tuli välja? 20? 22 veebruar, jah. Okei, okay, ja... Jah, palju õnne. Cool.
see on selline ta on. Näeme järgmine video. Tšau. Tšau.